I would like to thank Pastor Testu for giving this opportunity for me. I also great respect and honor for senior pastors, Pastor Garissa, and here all our pastors and brothers here. Just have great respect for all of you. I don't deserve this place. Yeah, I don't deserve, but because of His mercy. The Bible in Ephesians 2 verses 4 says, the God who is rich in mercy, and because of His mercy, because of His everlasting mercy, I am here today. በዚህ እግዚአብሔር ቃል በኤፌሶን ምዕራፍ 2 ከቁጥር 4 እንደሚለው በራሴ ሳይሆን በእግዚአብሔር ምሕረት ዛሬ መቆም ስለቻለን የእግዚአብሔር ምሕረት ደግሞ አንድ ብቻ ተናግረን የምንተው ሳይሆን የማያልቅ የእግዚአብሔር ምሕረት ስላለ ሁላችን ልጆቻችን ታባለን ስለምሕረቱ አምላካችንን እናመስግን። ሃሌሉያ። Maybe with the next 20 minutes, with the guidance of our Jesus and with the help of this the spirit of men of God here, just I want to share with you my session entitled Sound Doctrine today. ስለዚህ ከዚህ በመቀጠል 20 ደቂቃ ይኖራል። በ20 ደቂቃ የእግዚአብሔር መንፈስ በሚመራን መንገድ ለህይወት የሚሆን ትምህርት ለመጀመር ለመግቢያ እንዲሆንልን የእግዚአብሔርን ቃል ሐዋርያ ጳውሎስ መልእክት ለቲቶ መጽሐፍ ለቲቶ ሰዎች የተጻፈው ምዕራፍ 2 ካለው ከእግዚአብሔር ቃል ጀምራለሁ። It says, but speak of the things which become sound doctrine. የእግዚአብሔርን ቃል ቲቶ ምዕራፍ 2 ከቁጥር 1 ስናነባው ህይወት ለሚገኝበት ትምህርት የሚገባው ተናገር። It says sound doctrine. እዚህ ቦታ ላይ የሚለው ነገር ምንድነው? በተለይ እዚህ በደናየው ህይወት የሚገኝበትን ትምህርት ተናገር። ብዙ ትምህርቶች በእግዚአብሔር ቃል በሚናበት ጊዜ የተጻፉ ትምህርቶች አሉ። ግን በዚህ ሰዓት በዋናነት የምናየው ምንድነው? ህይወት ለሚገኝበት ትምህርት በሚል አርዕስት ስለምንማር፣ ስለዚህ ይህ ህይወት የሚገኝበት ትምህርትን አንተም ተናገር የሚለው when we see the sound doctrine from the Bible, ስለዚህ ይህ ህይወት የሚገኝበት ትምህርት የሚለው ከእግዚአብሔር ቃል በሚናይበት ጊዜ first sound doctrine is the doctrine of Jesus Christ. ስለዚህ ይህ ህይወት የሚገኝበት ትምህርት የሚለው ትምህርት መጀመሪያ የኢየሱስ ትምህርት ተብሎ ይታወቃል። And Jesus used apostles to transmit this sound doctrine. ስለዚህ ይህ ህይወት የሚገኝበት ትምህርት ኢየሱስ ጀምሮ ቀጥሎ ይህንን ትምህርት ለሐዋርያቶች አሳልፎ ሰጥቶ ሄደው። In Matthew 16 verse 16, ማቴዎስ ወንጌል ምዕራፍ 16 ከቁጥር 16 ላይ there is one promise from Jesus. አንድ ኢየሱስ ቃል የገባልን አንድ ቃል ኪዳን አለ። That promise is, ያ ፕሮሚሱ ያ ቃል ኪዳኑ ምንድነው? just he said to the Peter, ለጴጥሮስ እንዲህ አለ፣ to build his church የራሱን ቤተክርስቲያንን ለመመስረት and to give the keys of kingdom of heaven. ስለዚህ እዛ ቦታ ላይ ሁላችንም እንደምናውቀው ምንድነው? አንተ ጴጥሮስ ነህ፣ በዚህ ዓለት ላይ ቤተክርስቲያንን እሰራለሁ። ሃሌሉያ። በዚህ ዓለት ላይ ቤተክርስቲያንን እሰራለሁ ያለው ዓለም ኢየሱስ ራሱ ስለሆነ በእኔ ላይ ነው የምትሰሩት። እኔ ጀማሪ ነኝ፣ ከኔ ቀጥለ ትሰራለህ። ሌላው ደግሞ በዚሁ ቤተክርስቲያን ላይ ሆናችሁ የመንግስተ ሰማያት ቁልፍ እሰጣለሁ ብሎ አንድ ቃል ኪዳን ኢየሱስ ክርስቶስ ለጴጥሮስ የሰጠው እንዳለ ይናገራል። And this promise is officially launched, practically implemented in Acts chapter 2 during the day of Pentecost. ስለዚህ ይህንን ኢየሱስ ክርስቶስ ለጴጥሮስ የተናገረው ቃል በተግባር የተፈጸመው
ሁላችንም እንደምናውቀው ሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ ቁጥር 38 ላይ ተግባራዊ ሆኗል። ሐዋርያቶቹ ይሄንን የተቀበሉትን ትምህርትን የመጀመሪያው ተግባራዊ ያደረጉበት ቦታ ሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ ቁጥር 38 ላይ when we see that scripture during the day of Pentecost, people surrounding there at that time, when they see the work of the Holy Ghost, some of them amazed, some of them just talking various things, and finally they ask very interesting question. ስለዚህ ምንድነው ይህን ከተናገሩ በኋላ በሉቃስ ወንጌል እንደተጻፈው ኃይል እስክትቀበሉ ድረስ በኢየሩሳሌም ትኑ የሚለው ቃል ጠብቀው በሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 2 ከቁጥር 38 ያለው ቃል ይህንንም በሰሙ ጊዜ ልባቸው ተነካ። ጴጥሮስና ሌሎችም ሐዋርያት ወንድሞች ሆይ ምን እናድርግ የተባለው ቃል እነሱ ሲናገሩ በመንፈስ ቅዱስ ሲቀጣጠሉ ሰምተው ምን እናድርግ ለሚል ለዚህ ለሕይወት ለሚሆን ትምህርት መልስ ለመስጠት ጥያቄ ተጠይቆ መልስ የተገኘበት እዚህ ቦታ እንደሆነ ያስረዳል። ጊዜ ቃል The question is, what shall we do? And for me this question is very important question, superior to all questions, because the response for this question follows sound doctrine and the secret of salvation. Hallelujah. ስለዚህ ቅድም በቲቶ ላይ እንደመጠናው ሕይወት የሚገኘውን ትምህርት ተናገር ዝም አትበል የሚለው ሐዋርያቶቹ በባለ 50 ቀን በመንፈስ ቅዱስ ተሞልተው ሲናገሩ የሰሙ ሰዎች መጠየቅ ከሚገባው ጥያቄ የመጀመሪያው ስፍራ የሚይዘው ስለዚህ ለዚህ መዳን ምን እናድርግ የሚል ጥያቄ ጠይቀው The response was, Peter said in 38, then Peter said unto them, repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and ye shall receive the gift of Holy Ghost. ስለዚህ ይህንን በሰሙ ጊዜ ልባቸው ተነካ። ጴጥሮስና ሌሎች ሐዋርያት ወንድሞች ሆይ ምን እናድርግ የሚል ጥያቄ ጠየቁ። ጴጥሮስም ምን ብሎ መለሳቸው? ንስሐ ግቡ፣ ኃጢአታችሁን ይሰረይ ዘንድ እያንዳንዳችሁ በኢየሱስ ክርስቶስ ተጠመቁ፣ የመንፈስ ቅዱስ ስጦታውን ትቀበላላችሁ ነው። Then let me proceed to number 41 and 42. It says, then they that gladly received his word were baptized, and the same day there were added unto them about 3,000 souls. And 42 says, and they continued steadfastly in the apostles' doctrine and fellowship, and in breaking the bread and in prayers. Hallelujah. Hallelujah. ስለዚህ እዚህ ቃል ላይ ስናይ ሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 2 ቁጥር 40 ላይ ስናየው በብዙ ሌላ ቃልን መሰከረና ከዚህ ጠማማ ትውልድ ዳኑ ብሎ መከራቸው። ቃሉን የተቀበሉ ተጠመቁ። በዚያን ጊዜ 3000 የሚያህል ነፍስ ተጨመሩ። በሐዋርያትም ትምህርትና በኅብረት እንጀራውን በመቁረስ በጸሎትም ይተጉ ነበር ነው። ሃሌሉያ ሃሌሉያ። It says apostles' doctrine. ቅድም ምንድነው ይሁዳ ላይ ሕይወት የሚገኝበት ትምህርት በኢየሱስ ላይ የተጀመረው። ያ ሕይወት የተገኘው ትምህርት ኢየሱስ ለሐዋርያት ነው ሰጥቶታል። ያ የተሰጠው የሐዋርያትን ትምህርት ወይም ዶክትሪን ተብሎ ስለ የተጀመረው ሐዋርያት ሥራ 38 ላይ ስራው በመጀመር ሰዎችም ተጨምሮ በአንድ 3000 ነፍሳቶች ተጨምረው የሐዋርያት ዶክትሪን ተብሎ እኛንም ስለደረሰ እስቲ ይህን ዶክትሪን ያገኛቸው እንዲያጨብጭቡና So the doctrine is, the source for this doctrine is Jesus Christ, but apostles are only channels. They are channels, but the source, the commandment, the base, the foundation is Jesus Christ, and the apostles. It's not the word of apostles. It's not the commandment of apostles. It's not the commandment of again or the doctrine of apostles. But apostles are simply channels that transmit this sound doctrine. ስለዚህ ሕይወት የሚገኝበት ትምህርት በክርስቶስ ተጀምሮ ለሐዋርያት ተሰጥቶ ሐዋርያት የሚሰብኩት ስብከት ወይም ሐዋርያት የሚሰብኩት ወንጌል በዘመናችን ሰዎች ከስም የሚያምር ስም እየሰጡ ከስም የሚበልጥ ስም እየሰጡ እንደሚያደርጉ ሳይሆን ሐዋርያቶች እኔ አሁን ማይክ ስናገር ማይክ የኔን ድምፅ ብቻ እንደሚያሰማ ሐዋርያቶች ክርስቶስ ሕይወት የሚገኝበት ትምህርት የሰጡትን ትምህርት ብቻ የሚያስተምሩ ስለሆኑ እንደ ሚዲያ ናቸው ያስተላለፉ ያሉ የራሳቸው ነገር አይሰብኩም።
ስለዚህ የሐዋርያ ዶክትሪን የማ ዶክትሪን ነው? Christos. ሁላችን የኢየሱስ ዶክትሪን ነው። Jesus doctrine. Let us see one or two evidences for that. There are only channels, the source is Jesus Christ. First Thessalonians 2 verses 13. አንደኛ ተሰሎንቄ ምዕራፍ 2 ከቁጥር 36 Hallelujah. 2 verses 13. Once, First Thessalonians 2 verses 13. አንደኛ ተሰሎንቄ ምዕራፍ 2 ከቁጥር 13 ላይ Maybe Pastor Vijay can read that in Amharic version. ኦኬ አንደኛ ተሰሎንቄ ምዕራፍ 2 ከቁጥር 13 ላይ ስለዚህ የመልእክትን ቃል እርሱ የእግዚአብሔር ቃል ከእኛ በተቀበላችሁ ጊዜ በእውነት እንዳለ በእናንተ የምታምኑ ደግሞ እንደሚሰራ እንደ እግዚአብሔር ቃል እንጂ እንደ ሰው ቃል አድርጋችሁ ስላልተቀበላችሁት እኛ ደግሞ እግዚአብሔርን ሳናቋርጥ እናመሰግናለን። Hallelujah. This is the word of Paul. Paul said, this commandment, this word is not the word of man. Rather, you accepted that as the commandment of God. And because of that reason, we continuously thank our Lord Jesus. ስለዚህ ሐዋርያ ጳውሎስ ተሰብኮ ላይ ተሰሎንቄ ላይ እንደተናገረው እኛ የምንሰብከው የእኛ የሰው ቃል ወይም እኛ የፈጠርነው ሳይሆን የኢየሱስ ትምህርት ስለሆነ ይህንን ተቀበሉ ወይም ስለተቀበላችሁ ያለ እዚህ ሲናገር ነበር ይላል። Hallelujah. To add one more evidence, in Acts chapter 10, you know very good man, the history of Cornelius. Cornelius is very good man. He feared his God, and his prayer is always to the God. But he was not in the foundation of this sound doctrine. And at that time, the angel of God came to him and informed him to call Peter. እዚህ ሐዋርያ ሥራ ምዕራፍ 10 ላይ ሁላችንም የምናውቀው አንድ ትልቅ እግዚአብሔር ሰው አለ። በስራው ጻድቅ ነው። ስራው ሁሉ ወደ ሰማይ መላእክት የመሰከረለት ነገር ግን በምድር ባለበት ሁኔታው ላይ በቅድስና መመላለስ ብቻ ሳይሆን ወደ ሐዋርያት ትምህርት ወይም ወደ ኢየሱስ ትምህርት ሳይደርስ ቁጭ ብሎ ያለው በትምህርታችን የተጻፈ ቆርኔሌዎስ የሚባል ጻድቅ ሰው ነው። And also I surprised with that specific scripture, Acts 10 verses 33. ሐዋርያ ሥራ ምዕራፍ 10 ከቁጥር 33 ላይ After arrival of the Peter, ጴጥሮስን እሱ ከደረሰ በኋላ Cornelius said, now therefore are we all here present before God to hear all things that are commanded thee of God, not commanded by Peter himself. Rather, they are waiting to hear the commandment of God. ስለዚህ ያ ጊዜ ወደ አንተ ላኪው አንተ በመምጣት መልካም አድርገሃል። እንግዲህ አንተ ከእግዚአብሔር ዘንድ የታዘዝከው ሁሉ እንድንሰማ እኛ ሁላችን አሁን በእግዚአብሔር ፊት በዚህ ያለን አለ። ስለዚህ ስለምንድን ነው ወደ ጴጥሮስ የተላከው? እሱ ከደረሰ በአምላክ የታዘዘው So nowadays there are different types of doctrines, there are different types of teachings parallelly other than this sound doctrine. Of course, based on the Bible, other doctrines are not acceptable according to the Bible. Let us see one or two other teachings, other commandments from just parallel implemented nowadays in this world. ስለዚህ ከመጀመሪያው ጀምረን ሕይወት የሚገኝበት ትምህርት በኢየሱስ ተጀምሮ ለሐዋርያት ተሸጋግረው የሐዋርያት ትምህርት ከኢየሱስ እየተቀበሉ እንዳሉ በመጽሐፍ ቅዱስ ደግሞ እንደተጻፈው ደግሞ በእኛ ዘመንም እንደምናየው ሌሎች ትምህርትም ስላሉ ሕይወት ከሚገኝበት ትምህርት ወይም ከሐዋርያት ትምህርት ውጭ የሆኑ አንድ ሁለት ትምህርቶችን እናያለን ይላል። Okay, just Mark 7 verses 6. ማርቆስ ወንጌል ምዕራፍ 7 ቁጥር 6 ላይ Let me read 7 verses 6 and 7. ማርቆስ ወንጌል ምዕራፍ 7 ቁጥር 7 He answered the disciples to them, "Well has Isaiah prophesied of you, hypocrites, as it is written, these people honor me
with their lips, but they heard this part from me. Howbeit in vain do they worship me, teaching for doctrines the commandments of men. ሃሌሉያ። ማርቆስ ወንጌል ምዕራፍ 7 ከቁጥር 6 ጀምረን ስናነብ እርሱ ግን እንደዚህ አላቸው፣ እስያ ስለ እናንተ ስለ ግብዞች ይህ ሕዝብ በከንፈሩ ያከብረኛል፣ ልቡ ግን ከኔ በጣም የራቀ ነው። የሰው ስርዓት የሆነ ትምህርት እያስተማሩ በከንቱ ያመልኩኛል። እዚህ ቃል ስናየው ምንድን ነው? የሰው ትምህርትና የሰው ስርዓት የሆነ ትምህርት እንዳለ፣ ነገር ግን አምልኮን የሚመስል አምልኮን ያመልካሉ። ትምህርት የሚመስል ትምህርት ነው። ነገር ግን ያ ትምህርት ምን ተብሎ ይታወቃል? የሰው ትምህርት ወይ በሰው ወግ የተቀረጸ ትምህርት ተብሎ የሚታወቅ ትምህርት ነው እዚህ የተጻፈው። It is the commandment of men. Just I can give you example here. For example, the teaching of Trinity. This is purely the commandment of men, not the commandment of God. The teaching of Trinity in the history, maybe it started with Trinitarian philosophy, human philosophy, and people's side. When it's commandment of men, it says Trinity. But when you go to the commandment of God, not only commandment, the first commandment of God is one God. ሃሌሉያ። ኢየሱስ ይባረክ። አጠራርጌ የሚገልጸው ምንድን ነው? ኢየሱስ ክርስቶስ ሕይወት የሚሰጥ ትምህርት ጀምሮ ለሐዋርያት ተሰጥቶ የሐዋርያት ትምህርት ከኢየሱስ ተቀብለው ሐዋርያቶች እንደ ሚዲያ ኢየሱስን ያስተላለፉ እንደነበሩና ወደዚህ ስንመጣ በሰው ስርዓትና በሰው ሕግ ካሪኩለም ተቀርጾ የተጀመሩ የሰው ትምህርቶች እንዳሉ እዚህ ቃሉ ይናገራል። ለነዚህ መነሻ ወይም ምሳሌ የሚሆን በዘመናችን ብዙ ትምህርት ሽፋንን የሚይዝ ትሪኒቲ ወይም ሶስት አካል አንድ አምላክ የሚል ውዥንብር የሚነሳ ትምህርቶቹ የተጀመረው የሰው ስርዓትን የብዙ ህዝብ ሀሳብን በማቀናጀት ይሁን አይሁን በሚል ውሳኔ የመጡ ስለሆኑ እነዚህ የሰው ውሳኔና የሰው ትምህርት እንደሆኑ ቃሉ ይናገራል። ለእኛ ግን በሐዋርያት በኩል የደረሰልን ለዛም ከትእዛዝ ሁሉ በላይ ትእዛዝ የሆነ አምላካችን እግዚአብሔር አንድ እግዚአብሔር የሚል ትምህርት እኛ ጋር ስለደረሰ እንድታመሰግኑ Again, according to the commandment of men, Jesus is only Son. Jesus is only Son, according to the commandment of men. ስለዚህ ሰው በመሰረተው ወይም በሰው ስርዓት በተቀረጸው ትምህርት ላይ ኢየሱስ ልጅ ብቻ ነው፣ ሕፃን ልጅ ብቻ ነው። But according to the sound doctrine and according to the commandment of God, Jesus is not only Son, but also everlasting Father. Hallelujah. ስለዚህ ሁላችንም እንደምንሰማው ኢየሱስ ማነው? ወልድ ነው። ኢየሱስ ያድናል ተብሎ ብዙ ስብከቶችን እንሰማለን። ነገር ግን የሰው ትምህርት ኢየሱስን ምን ያደርጋል? ልጅ ነው፣ የማርያም ልጅ ነው፣ በዮሴፍ በኩል የመጣ ነው ብሎ ብቻ ያስቀምጣል። አንዳንዶች ከዛ አልፎ ደግሞ ጌታ ነው ይላሉ፣ ግን ወደ ዘላለም አባትነት አያደርሱም። ከኢየሱስ የተሰጠ እኛን የደረሰ ትምህርት ግን ኢየሱስ ልጅ ብቻ ሳይሆን ለእኛ በሥጋ ሰውነት የተገለጠ ልጅ፣ እሱ ግን አባት ብቻ ሳይሆን የዘላለም እስቲ ሁላችንም የዘላለም አባት ነው። ሃሌሉያ። Today I have given one logical question when we talk about the Father. In Malachi 2 verses 10, it says, have we not all one Father? This specific scripture tells us the existence of only one Father. And again, let me add one more. In Ephesians 2 verses 6, it says, one God and the Father of all. Again, this scripture tells us about the existence of only one God. One Father. ስለዚህ ዛሬ አባት የሚለውን ስናይ በትምህርት መልገስን እየተጻፈው በፍጹም እናነበብ ነው። ለሁላችን አንድ አባት ያለን አይደለምን? አንድ አምላክስ የፈጠረን አይደለምን? የሚለው ትምህርት አባት ከተባለ አባት አንድ ብቻ መሆኑን የሚያስረዳ። እስቲ አንድ የሚሆኑላችሁ Now the question is, in Isaiah 9 verses 6, the child is born, and that child is not only the Son, but also everlasting Father. If that child is everlasting Father,
And if both in New Testament and Old Testament, if you have only one father, why we are searching for second father or third father? That's the question. Hallelujah. ቤተሰብ ስራ ዘጠኝ ቁጥር 6 ላይ ሕፃን ተወልዶልናልና ወንድ ልጅም ተሰጥቶናል፣ አለቅነት በጫንቃ ላይ ተብሎ ሕፃን ነው ግን የዘላለም አባት፣ ሕፃን ነው ግን የሰላም ሁሉ አለቃ የተባለው በአዲስ ኪዳን ላይ ይሄ ሕፃን የዘላለም አባት ከሆነ በየዘመኑ ሰው የተለያየ ሰው ትምህርት ለመፍጠር የሚጥሩት ነገር ለምን ያደርጋሉ? አምላክ አንድ ብቻ ለምን ብሎናል? ኢየሱስ ይባል። ስለዚህ ይሄንን ልጅ የዘላለም አምላክ የተባለው ሳይቀበሉ ሌላ አምላክ አድርጎ ለምን ይፈልጋሉ የሚለው there is no other father, only one father. In Malachi one father, in Ephesians one father, and the child is also everlasting father. We here on the foundation of apostles, we never search for second or third father, but we have only one father. ስለዚህ ሕፃኑ የዘላለም አምላክ የሰላም አለቃ የዘላለም አባት ከሆነ ሌላ አምላክ ፍለጋ አለዱ። ይሄ ሕፃን የዘላለም አምላክ ከሆነ ሕፃን የዘላለም አባት ከሆነ ከአንድ አባት ውጭ ሌላ የለም። ያ አባትም የዘላለም አምላክ ተብሎ የሚጠራው ኢየሱስ ክርስቶስ። Exactly. So the second, other than sound doctrine, the second doctrine is doctrine of men, commandment of men. And let me again briefly explain the third one. Some of people follow again. Let's see this scripture from Colossians 2 verses 8. Colossians 2 verses 8. Colossians ምዕራፍ 2 ቁጥር 8 Let me read 8 first, then 16 and 17. There. Beware lest any man spoil you through philosophy and vain deceit after the tradition of men, after the rudiments of the world, not after Christ. Exact in 8, 2 verses 8. Okay, Colossians ምዕራፍ 2 ቁጥር 8 ላይ እንደ ክርስቶስ ትምህርት ሳይሆን እንደ ሰው ወገንና እንደ ዓለማዊ እንደ መጀመሪያ ትምህርት ባለ ፍልስፍና በከንቱ መታለል ማንም እንዳይማርካችሁ ተጠበቁ። Let us proceed to 16 and 17. Let no man therefore judge you in meat or in drink or in respect of an holiday or of the new moon or of the Sabbath days, which are shadow of things to come, but the body of Christ. The body is of Christ. 16 ስናነበው እንግዲህ በምግብ ወይም በመጠጥ ወይም ስለ በዓል ወይም ስለ ወር መባቻ ወይም ስለ ሰንበት ማንም አይፈርድባችሁ። እነዚህ ሊመጡ ያሉት ነገሮች ጥላ ናቸውና አካሉ ግን የክርስቶስ ነው። Hallelujah. Hallelujah. This scripture tells us that some of the teachings based on, shadow. Shadow is not something, the final destination. Shadow it tells us something to come in the future. But some of the people nowadays, they focus on shadow. Just they focus on respecting holidays, respecting the Sabbath days, and respecting the building, the church, whatever. And some of them just standing outside the compound into the light. Such kind of teachings are based on this scripture, based on the shadow. Okay, ሶስተኛ ትምህርት የሁለተኛ ትምህርት ያየነው ምንድነው? በሰው ሰራትና በሰው ሶስተኛ ትምህርት በዚህ ቆላስይስ ላይ እንደተጻፈው ብሉይ ኪዳን ብዙ ጊዜ ለአዲስ ኪዳን ጥላ እንደሆነ ጥላ የምንለው ደግሞ ለሚመጣው ነገር መንገድ የሚያሳይ የሚመጣው ዋናው ነገር እስከሚመጣ ድረስ መጀመሪያ የሚታይ ስለሆነ ብዙዎች ደግሞ በዚህ ጥላ ላይ ብቻ ፎከስ ያደርጋሉ። ለምሳሌ አሁን የህንፃ ግንባታኛ በሚቀጥለው ዓመት ብዙ ይረዳል መስራት ሲጀምር ትልቅ ታፔላ ይለጠፋል ወይ ዲዛይን ሲሰራ ትልቅ ታፔላ ተለጥፎ ቆርቆሮ ላይ ይታጠራል። ታፔላ ቤተ ነው ማለት። ስለዚህ ብዙዎች ዋናው የሚመጣው ትቶ በጥላው ብቻ የሚመጣው ወይም ጥላ ደግሞ ያለው እንደ ዋና ትምህርት አድርጎ የሚያወስዱ ስላሉ ወደ ዋናው ትምህርት ያልደረሱ አሉና ይሄ ጥላ ብቻ ላይ ትምህርት የሚያደርጉ እንደ ሶስተኛ ትምህርት አድርገን እናያለን። Exactly. So
the final destination. The real one is the sound doctrine. The real one is, Jesus Christ. He is the mediator of New Testament. Hallelujah. ስለዚህ ህይወት የሚገኝበት ትምህርት የኢየሱስ ትምህርት ከዛም ተላልፎ ለሐዋርያት የተሰጠ ስለሆነ ብዙዎች ግን መጥተው ወደ ሐዋርያት ትምህርት ሳይደርሱ ቅድስና ይቀደሳሉ፣ አምልኮትን ያደርጋሉ። ነገር ግን በጥላው ብቻ ያሉ ስላሉ ፋይናል ዴስቲኔሽን ወይ መዳረሻው ወደ ክርስቶስ ትምህርት መድረስ እስከሚችሉ ድረስ ነው። I want all you praise the Lord because you are the sound doctrine. ስለዚህ ሁላችንም ቅድም እንደምንለው በሰው ትምህርት በሰው ስርዓት በተቀረጸው ወይም ጥላ ላይ ብቻ ትኩረት እያደረግን ስላይደለንና በኢየሱስ ትምህርት ስለቆምን እስቲ እጃችሁን ከፍ አድርጋችሁ የወዳችሁ ሃሌሉያ። The fourth one and the final one is teachings, which is more of related to the shadow, but it is very near to the salvation. ሃሌሉያ። አራተኛና የመጨረሻ ትምህርቱ ደግሞ ጥላ ነው፣ ግን እውነቱ ወደሚሆነው በጣም የቀረበ ግን እውነቱ ጋር ያልደረሰ ትምህርት ነው። Such kind of teachings are in Acts chapter 18. ስለዚህ አይነት ትምህርት እግዚአብሔር ቃል ከሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ Acts 18 ሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 18 ላይ እናያለን። verses 24. ሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 18 ከቁጥር 24 ላይ maybe Pastor Gize, please continue in Amharic version. Acts chapter 18 verses 24 up to 26. ሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 18 ከቁጥር 24 ላይ በወገኑ የእስክንድርያ ሰው የሆነ ነገር አዋቂ የነበረ አጵሎስ የሚሉት አንድ አይሁዳዊ ሰው ወደ ኤፌሶን ወረደ። እርሱም በመጻሕፍት እውቀት የበረታ ነበር። እርሱ የጌታን መንገድ የተማረ ነበር። የዮሐንስን ጥምቀት ብቻ አውቆ በመንፈስ ሲቀጣጠል ስለ ኢየሱስ ይናገርና በትክክል ያስተምር ነበር። እርሱም በምኵራብ ገልጦ ያስተምር ነበር። እርሱም በምኵራብ ገልጦ ይናገር ጀመረ። ጵርስቅላና አቂላ በሰሙት ጊዜ ወስደው የእግዚአብሔር መንገድ ከፊት ይልቅ በትክክል ገለጡለት። Thank you. Here, this kind of teaching again, if you see the history of Apollos, Apollos is good man, no doubt. He is talking about the God, but he knows only the baptism of John. And in that particular point, Aquila and Priscilla, just they supported him to come to hear the sound doctrine. አጵሎስ የሚባል አንድ ሰው ነበረ፣ በጣም የእግዚአብሔር ቃል የሚያከብር። ነገር ግን እሱ የሚያውቀው የዮሐንስ ጥምቀት ብቻ ነው። ዮሐንስ ጥምቀትን ብቻ ይናገራል፣ ዮሐንስ ጥምቀትን ብቻ ይመሰክራል። ያንን ትምህርት ብቻ የሚያከብር የሚያውቅ ሰው ነበረና ነገር ግን ጵርስቅላና አቂላ በሰሙት ጊዜ የእግዚአብሔር ቃል ከፊት ይልቅ በትክክል ገለጡለት። እነዚህ ሰዎች ግን ወደ እውነት ወደሚሆነው ትምህርት አካባቢ ቀርበው ነገር ግን ትክክለኛ የሆነ ትምህርት ሳያገኙ የቆሙ ሰዎች ነበሩ። Exactly. This kind of teaching is also available in Acts chapter 19. Just in the same page around, chapter 19, people of Ephesus. People of Ephesus. Again, Paul said unto them, or Paul asked them whether they received Holy Ghost. And they said, oh, even we didn't hear the existence of Holy Ghost. And the immediate gospel of Paul at that time was about baptism. And they informed that just they baptized by the baptism of John. And again, Pastor Gize will read that. ስለዚህ የአራተኛው ትምህርት አይነት የሚሰሙ ከሰው ትምህርት ፈቀቅ ያሉ ነገር ግን እውነተኛ ወደሆነው ትምህርት ያልደረሱ ነገር ግን ተዘጋጅተው ያሉት ሐዋርያት ሥራ ምዕራፍ 19 ከቁጥር 1 ጀምረን ስናነብ አጵሎስ በቆሮንቶስ ሳለ ጳውሎስ በላይኛው ሀገር አልፎ ወደ ኤፌሶን መጣ። አንዳንድ ደቀ መዛሙርትንም አገኘ። ባመናችሁ ጊዜ መንፈስ ቅዱስ ተቀበላችሁኝ አላቸው። እነርሱም አልተቀበልንም፣ መንፈስ ቅዱስ እንዳለ ሰምተን አልሰማንም አሉ። እንኪያስ በምን ተጠመቃችሁ አላቸው። እነርሱም በዮሐንስ ጥምቀት አሉ። ጳውሎስም ዮሐንስ ከእርሱ በኋላ በሚመጣው በኢየሱስ ክርስቶስ ያምኑ ዘንድ
ለሕዝብ የተናገረ በንስሐ ጥምቀት አጠመቀ አላቸው። ይህንም በሰሙ ጊዜ በጌታ በኢየሱስ ስም ጳውሎስን እጁን ጫነባቸው ጊዜ መንፈስ ቅዱስ ወረደባቸው። በልሳኖች ተናገሩ፣ ትንቢት ተናገሩ። ሰዎቹም ሁሉ 12 ላይ ነበሩ። Hallelujah. Exactly. So this the final type of teaching is it's very near to salvation, very near to the sound doctrine. But they not only the baptism of John and the life, but because of that reason, Apollos, because of Priscilla and Aquila, just they try to move to the sound doctrine. At the same time, these 12 people of Ephesus, they know only John's baptism, but because of Paul, they again heard baptism by the name of Jesus first, and when Paul laid his hands on them, and they received also the gift of Holy Ghost. ስለዚህ የኤፌሶን ሰዎች በዮሐንስ ጥምቀት የተጠመቁ ነገር ግን ወደ ዋናው ጥምቀት ያልደረሱ ጳውሎስ ሲጠይቃቸው በአመናችሁ ጊዜ መንፈስ ቅዱስ ተቀበላችሁ ተብሎ ሲጠየቁ መንፈስ ቅዱስ እንዳለ እንኳን አላመንም አሉ። ነገር ግን ጥምቀትን በዮሐንስ ጥምቀት ተጠምቀዋል። ነገር ግን ወደ ኢየሱስ ጥምቀት ስላልደረሱ አሁን ወደ ኢየሱስ ተጠመቁ ስላቸው ቀርቦ ስለነበሩ ወደ እውነተኛ ወደ ኢየሱስ ትምህርት ቀርቦ ያሉ ስለነበሩ ወዲያው ይሄን ቃል በሰሙ ጊዜ ወደ ኢየሱስ ክርስቶስ ጥምቀት ተቀበሉና በትምህርቱ ላይ ተማሩ። Hallelujah. So, in conclusion, just the doctrine other than sound doctrine, the doctrine other than doctrines of apostles, if people do anything, if they worship, if they call God, or if they use some very, modern type of musical instrument, or if they use, very drastic building whatever to worship, the point is whether it is in the right foundation or not. ስለዚህ ሰዎች በዚህ ምድር ላይ ውበት የሚገኙበትን በኢየሱስ ተጀምሮ ለሐዋርያ ተሻግሮ የሐዋርያ ትምህርት ተብሎ ከሚናገረው ከዚህ መዳን ወይም ከዚህ ወንጌል ውጭ በጣም የሚያምር ቸርች ቢሰራ፣ በጣም የሚያምር ስም ቢሰራ፣ ኢየሱስ የሚል ስም ቢጠራ፣ በጣም የሚያምር ሙዚቃ መሳሪያዎቹ ቢገኙ ወደ ትልቁ መዳን ላይ ስላልደረሱ እውነተኛ